zia, a muanhuai loh zia, tu laitakin ah i kimuang khinkhian phial zongin ah i muanhuai loh zia hih laphuakte in ah hong gen ahih manin ah, hih tungtawnin zong Topa thu sungah i thahat theih nading, cung thuk i khak semsem nadingin ah tuni-in ah kigen beh nuam lai hang ei. Topa i vekpi in thupha hong pia ta hen aw. Hun sau lo khat hong zang lai ning. In ah Pasian kammal mun khat hong sim nuam ing. Tuni i pa in ah hong nusiatnate hih ci bangin ah ka lungngaih ciang le i gen thute khawng ka ngaihsutsut ciangin ah hampha kisa zaw ing. Bang hang hiam cih leh pa pen kum 82 tak Topa nuntakna hong pia in ah, hih hun sungin ah suan le khak hoih, tanu hoih, tapa hoihte hong tawisak. Tua khit teh denai zak mah bangin ah, kum 80 val i cih teh Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah eite kum 70 bang cidam in leng kum 80 bang cihte khawng i ngaihsut ciangin ah thupha a sangte i hih lamte phawk ing. Tua khit teh bang om lai hiam cih leh tu laitakin ah mun khempeuh ah sihdan lamdang, beidan lamdang, a diakin ah i gam bang zong kidona, kikapna, kithahna nasia lua in ah, tua lai santakah bang i vekpi ah i muhkhiat bang om hiam cih leh tuailai khangno tampi takte hong nusia ziahziah uh hi. Tua banah bangci bangin ah hong nusia hiam cih leh a cikziat huai, gen dinga zong a gen ngam huai lo, muh dinga zong et ngam lo zah dong dinmun khawngah zong gal le sa sungah i gam sungah i gam dam lohna hangin ah zong a om tampi tak om hi hang. Hihte i lungngaih ciangin ah i pa pen, i pu pen i hamphatna ah aman eite hong vui kha hileh i nute i pate adingin khasiat huai lo ding hi. Ahi hangin tuni-in ah phalna i het kei hang, ahi ta zongin ah i nuteek i pateekte pen tu le taten it ngaungau, kap kawmsa, itna thu gen, khitui nul kawmsa i khak cih pen thupha hi zaw lo ding hiam a ci hi ngei. Topa i vekpi hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah i pa pen hampha ei, kum 80 val. Ahih manin ah zan nitakin zong themkhat ka gen a, i dah kawmkal mah in ah zong Topa kum 80 val pa nong piak lungdam ung ci zaw ni. Topa kum 80 val pu nong piak lungdam ung ci zaw leng i puak dan a nop zaw tam maw cih bang ken hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i phal thu hi leh phal kuaman, i nute i phal ni ding om kenteh, i pate i phal ni ding om kenteh. Ahi zong Pasian in ah kul a sak hun hun in ah a tawldam ding hong lakte hi hang. Tua tawh kidungzui in tuni a ka thugen nop pen sihna le hinna tungah thuneipa cih thulu guang in ah hih Lai Siangtho simin hun hong zang nuam ing. Roma laikhak a lian 10 a neu 9. Roma laikhak a lian 10 a neu 9. Jesu in Topa hi ci-in na kamin mangin Pasian in amah sihna panin a thawhkiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up leh gupna na ngah ding hi. Topan i simkhia thu siangtho i vekpi a dingin thupha hong piaksak ta hen. Sihna le nuntakna tungah thuneipa cih pen tuni-in ah ka thulu gen nop hi a, ahih manin dena i gen daudau teng zong kua pai masa ding cih nangawn zong pen e hoihsak a gen hi phot hi ve. Ahi hang kua pai masa zaw ding cih nangawn zong pen i hoihsak i gen hang zong a neipan, a thuneipan, sihna tunga thu a neipan, hinna tunga thu a neipan, aman kul a sak bangbang hong sap hi lel mawk zel hi ei guaite. Tua ahih manin ah tuni-in ah a thupi penpen in ah i dam lai-in hong pai khinsak sate ading bel bangmah gen thei nawn khang. Pawlkhatte'n zong khat veivei kideihsak luai i ki-it luat manin zong, a hoih thei pen ding zong gengen tek hang e i pawlpi tek ah zong. Ahi zong tuni-in ka gen noppi in ah hong nusiasate bel en bangmah ci thei nawn khang, ahi ta zongin ah i siate, i makaite i thugen zel mah bangin ah, hi ka sak khat ah, a dam lai tengin i lungngaih khop lai ding, lungngai thei laite i lungngaih lai ding, ngaihsun thei laite i ngaihsut lai ding, a zong thei laite i zon lai ding, a sang thei laite i san ding pen, tua pen tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin hih Lai Siangtho in ah Jesu pen Topa hi ci-in na kam tawh mang ding ci hi ve. Tua khit teh Pasian in amah pen, tua Jesu pen ci, sihna panin thokik zo hi ci-in na lungsim sungah na up leh, na san leh gupna na ngah ding hi ci hi. Topa in i vekpi in ah a thakin a tuzanin hong hopih tek ta hen aw. Tua ahih manin hih i pa i hong nusiat kammal zong hisak leng ut ing ei. I nuntak tawntung theih nading pen biakinn pongman na pai leh ci hi lo hi ei. Nipi ni sima na sumpi na piak leh gupna ngah ding ci lo hi ei. Lai Siangtho manmana na sim leh zong ci nai lo hi ei. Thupi mahmah na pin ci lo hi ei. Bang gen hiam cih leh, Jesu in Topa hi ci-in na kamin mangin, Pasian in amah pen sihna panin vangliatna tawh thokiksak hi cih na up leh, na lungsim sungah na up leh, na san taktak leh gupna na ngah ding hi ci hi ve. Halleluiah. I gamtat hoih man hi lo hi. I thukham zuih zawh mante, i Sunday zuih zawh mante ci lo ahi ve. Pasian in Jesu pen sihna panin thokiksak hi cih i up leh gupna ngah ding. Tua ahih manin a neu 10na hong simsuk lai leng, dik kisakna i ngah nadingin i lungsimah ki-um a, gupna i ngah nadingin kam tawh kipulak hi ci hi ve. Mi khat in gupna a san theih nadingin ah genkhiat kul hi. A zak kul hi. Tua mah bangin ah a za mi khat in zong ama i kitelna khat pen a kam tawh a genkhiat ding kul hi ci hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah hih thu pen eite i khat le khat i dah luat mana kihehnepna ponga gen hi lo zaw in ah, sihna le hinna tunga thu a neipa in ah eite gupna i ngah ding hong deihsak hi cih pen tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Tua banga Jesu kei i Gumpa le Topa a sanga gupna ngah ing ci-a i kitel sinsenna pen eite i hamphatna hi. Kihehnepna zong hih ci gen suk pak leng, kihehnepna taktak i cih zong pen a siam pen in hong gen hangin hong hehnem zo kenteh. Kihehnepna taktak i cih zong pen Jesu kei i ka Gumpa le ka Topa ding ka sang hi ci-a pianthakna i neihna tungtawna bekin ah hong hehnem zo ding hi. Ei hih lai-a i pu ngai-a a pai teng le inntekte ngai-a tutpih tengin zong tuni-in ah sihna ahi pah lo hangin na lungsim sungah van, lungsim van gikpi tawh hong pai om kha ding hi teh. Na ngaihsut khak loin vai lianpipi na tuah khak thute tawh hong pai om kha ding hi teh. Leitung zong hih bang lawmlawm nungta nuam nawn keng ei, na cih zah donga na lungkhamna, na buaina tawh zong hong pai om kha ding hi teh. Ahi zongin tuni-in ken hong gen nuam ing. Hihte khempeuh zawhna i cih pen Pasian Tapa Jesu a neite bekin zo ding hi. Halleluiah. Tua manin ah leitungah zo pen Jesu bek om ahih manin ah, tua Jesu a nei mite in ah leitung zo, sihna a zo dingte hi hang cih pen tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua tawh kizom khawm in ah bang gen lai ding hiam cih leh, dawimangpa in ah a sep khat om a, tua pen in ah thu um mite, ahih kei leh Pasian bawlsa ama piansak a mite in ah Topa Jesu pen sihna pan thokik hi ci-a a up ding pen dawimangpa i patauhpi pen hi, a laupi pen hi, ama i lunghihmawhpi pen in ah Jesu pen Pasian Tapa hi ci-a mite in a san ding. Jesu pen Roma galkapte in mana that a, sihna panin thokik hi ci-a mite in ah um a sang a hih ding pen, a neih ding pen dawimangpa i lau penpen hi. Tua manin ah ama i nasep pen bang hiam cih leh, Lungdamna Johan lian 10 a neu 10na sungah ama nasep pen, dawimangpa sep pen gu ding, that ding, susia ding. Ama nasep pen tua hi. Tua ahih manin ah Satan i nasep pen, Jesu pen sihna panin thokik takpi ci-a i up ding pen amah pen lau in, amah pen patau in, mite in Jesu a up loh theihtheih nading, a muan loh theihtheih nadingin ah nasiatakin ah dawimangpa nasepna a lian penpen ahi hi. Tua ahih manin ah hih bangin i Topa Jesu in eite adinga hong thuaksaknate en leng, migilote kiangah a kipiak ding zong aman zong thei ta. A galte khut sungah a kipiak ding zong aman zong gen khin ta. A gen teng a ban a banin hong tangtung. Hih ci gen ni. Jesu a galte in hong man, hong that. Ahi hang tua a mat laitak, a thah laitakin bel a guallel penpa bangin ah thahna hong thuak hi. Cikzia duaitakin matnate hong thuak a, thusitnate hong thuak a, a puansilhte kihawkkhiatsak a, na kumpi lukhu ding ci-in a lutungah ling lukhu kikhusak a, na kumpi ciangkhut ding ci-in teipite teite kikhunsak a, a lim pen ding ci-in pumpeng panin ah a khatuite kidawnsak a, a guallel penpa bang dinmun in ah i Topa Jesu pen hong om hi. Tua hun laitak pen dawimangpa in zo kisa mahmah in gualzo a kisak penpen laitak ahi hi. Ahi zongin Pasian geelna in ah tua ciang dinmun na na hi lo a, kimat hun om mah, kisat hun om mah, singlamteh a puak hun om mah, pumpeng panin tuikhate a kidawnsak hun om mah, a cikzia duai dinmun nangawn tungin a zahhuai dinmun nangawn a tun hun om napi-in, ahi hangin Topa Jesu pen a lamtawp hong hi loin, sihna in len zo loin ah ni thum khit ciangin vangliatnapi tawh hong thokik hi. Tua Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni ute naute, Topa Jesu pen that dinga a vaihawm, a kivaihawm laitakin ah kua tengin vaihawm hiam cih leh, siampite mah in vaihawm ahi ve. Laitheite mah in vaihawm ahi ve. Mi mawkmawkte in vaihawm lo hi. Farisaite mah, siampite mah, hih ci ngaihsut leng, biakna sunga a kibiakna misak mahmah, makai picing a kisa mahmah, biakna makaipite i vaihawmna tawh Topa Jesu thah dingin hong kivaihawm hi. Thu hong kikhen hi. Khat veivei i nuntakna sungah a thunei i pawlpite khawng, i minam sung khawngah zong khat veivei en bangci dia, i suahtak zah, i suahtak theih lohna i cihte khawng zong, tua khawng pana zong hong pai etteh huai mahmah, hihte khawng hong na om gige, na na hi gige hi ve. I et takteh biakna makaite mah, laisiamte mah, thumute mah in Topa Jesu a mawh nading thu, a kimat theihtheih nading thu na vaihawm uh. A tawpnate ding nai gen mah bangin ah migilote khut sungah kipia, a nuntakna hong bei. Ahi hangin sihna in len zo lo ah a thokik Topa, a vangliatnapi tawh eite adingin ah hong kipia in, hong thokik in, gualzawhna lianpi tawh sihna panin ah thawhkikna hong la i Topa Jesu bek om hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih hong sih ciang, sih ciang bek hi loin a ngeina om mah bangin mihaupa han ah kivui cih Lai Siangtho sungah mu tek hi hang. Tua laitakin vantungmi hong pai-in nasiatakin zin hong lingin, tua hun laitakin han ah a kivui laitakin kumpi vaihawm laisiamte, thuneite, kumpi thuneite in ah a muanhuai penpen galkapte cingsakin, tua khit teh bang om lai, a han uh huk nading suang cikmah un ah a kilikkhia zo lo ding, mihing mitmuhna panin a lian mahmah hankhuk suangte tawh kisin a a om laitakin vantungmi hong pai-in, a Lai Siangtho sungah en lehang, Mate 27na sung khawng en lehang, siangtaka na gen ahi ve. Puanpak silh, vantung mi khat hong pai in ci ve. Tua hong pai takteh zi nakpitakin hong ling. Nakpitakah hong lin takteh a muanhuai penpen dinga a vaihawmten a na cial uh galkap muanhuaite pen bangci dia, en thei nawn lo, lau lua uh ahih manin sibuhbuh ci liang hi ven maw. Sibuhbuh. Tua khit takteh bang om lai? Cikmah kuaman a likkhiat zawh loh ding hansuangpi pen kilikkhia ci zen ve aw. Halleluiah. Sihna in len zo lo a, a thokik pa pen a pusuah zia, a thawhkik zia, muanhuai mahmah dinga Roma galkapten hansuangpi a lian penpen tawh, a muanhuai penpen ding tawh tai-ei khena kipsakna a bawlna a huk khit takteh a muanhuai penpen ding galkap muanhuaite cingsak lai hitaleh, vantungmi hong pai-in zinte nakpitak hong linga, nasiatakin a khuahunte hong kikhel vata. Tua hun laitakin a cingte zong sibup ci ve, sibup le bangmah phawk nawn lo maw. Phawk nawn lo. Tua bek tham loin amah a thawhkik theih nading han hukna suangpite kilemkhia. Tua banga hong om takteh bang mu hiam cih leh hih Lai Siangtho takah ute naute, sihna i cih pen, sihna tunga thuneihna i cihte pen, bangzahin kumpite in thuneihna tawh vai lianpi a hawm zongin, bangzahin a muanhuai galkap mangten a cing a i phial ta zongin, Pasian vangliatna i cih pen Topa na a sepnop tak cianginah nasiatakin zinte lingsakin a cingte sibupsaka gualzawhna lianpi tawh ni thum ni-inah i Topa Jesu sihna pan hong thokik hi. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni-inah i khamuan nading, i kihehnep nading i cih pen thu tamveipi i kingetsak man tungah zong hi sam e. Tua pen hi masa khol lo hi. La tampipi i sak zong thupi, ahi zong tua pen hi masa lo hi. Pasian in amah sihna pan thokiksak hi cih gualzawhna tawh a thawhkikna i up leh tua in eite hong hehnem zo bek ding hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in eite lakah zong pumpi dam lo khawng i om khak leh zong, eite lakah zong lungkiatna tuamtuam khawng a nei kha i om leh zong, i sumzon i paizonnate zong i lametza, lamet mahmah na biangin a zong senpi khol lo. Buaina vive in hong um cih, haksatnate hong dak tawntung, buainate hong om tawntung ahih leh zong, tua bekbek masuanah en en i leh i lung hong kia ding hi. Ahi zong hansuangpite in a dal zawh loh Jesu i et nak leh Topa in tha hong guan ding hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin tu laitakin a ute naute, i puanga i lungkiatnate, i innkuan vai-a i haksatnate, i sangkahna vai-a i buainate, i haksatnate, dam loin lupmun panin lamet bei-in i omnate panin tuni i lungngaih ding thu in bang hiam cih leh, a dang hi nawn kei, sihna in len zo lo a thokik Topa bek bang a lungngai khawmin tha la ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Magdala Mari le a lawmte Topa Jesu hanah hong pai ci ve aw. Hong pai hinah, a pai leh Jesu en dinga, tulai bang dan hileh han hawh dinga va pai suak ve maw. Topa Jesu a kivuina hanah hawh dinga Magdala Mari le a lawmte nupi honkhat va pai ci ve. Va pai leh vantung mite na na dawn tuah ci. Vantung mite na na dawn tuah in, bang dana na dawn tuah hiam cih leh, "Ei, no teng koi-a pai nei uh a?" ci. A huaten zong, nupiten zong bel dawng maw. Ahi hang vantung mi in tua nupite lungkham le lungleng taka Topa Jesu hanah a paina thei ahi ve. Theina amah bangci da, bang a dawng hiam cih leh, hun khat lai-a singlamteh tungah a kithatpa ahi a na zon uh ci-a na dawn tuah hi ci ve. A dawn tuah. Tua khit takteh bang gen lai hiam cih leh, note in singlamteh tungah a kithatpa a zong na hi uh hi. Amah pen hih lai-ah om nawn lo hi. Amah pen hih lai-ah kisial nawn lo hi. A gensa mah bangin bang ci leh thokik zo ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i sihna i cih pen a si paisuak dingte hi kei a, a gensa mah bangin Pasian min Jesu pen sihna pan thokiksak hi cih i up leh a gensa mah bangin a thokik dingte hi hang e. Topa in minthanna tang ta hen. Topa pen a lungkhamte a dawntuah nuampa hi. Lamet beite a dawntuah nuampa hi. Tu laitakin Pakhaite innkuan thanem hi hang. Hong dawntuah ding Jesu a nei lai hi hang ei. Halleluiah. Amah pen sihna len zo a thokikpa hi ei. Halleluiah. Mite na Jesu a muh takteh, dena ka gen, hong gen kik leng, thukham hilhte le laitheite, Farisaite na Topa Jesu pen a mawhzonna uh pen zong uh ahi ve. A kimat theihtheih nadinga. Ahi hanga Topa Jesu in ah, aman pen laithei, laipil, laisiam, mihoih miphate tawh omkhawm masa nuam loin, numei gina lote khawng tawh na na tukhawmkhawm ahi ve. Mawhnei mite tawh na na tukhawm. A thanem a zawngkhal mite tawh na na tukhawm Topa Jesu hi. Tua ahih manin tunin ute naute, bang dinmunah eite thanem, i thanemna munah hong nusia lo a hong tutpih nuam Topa hi. Halleluiah. I nuntakna sungah buaina i tuah laitak, haksatna i tuah laitak om kha thei mah inteh, ahi zong tua sungah i upaten hong tutpih zo tawntung kei kha inteh maw? I beibungte hong hawh zo nawn kei kha mah inteh. I pawlpi miten zong hong hopih lai zong hong khak lo om kha thei mah inteh, ahi zong Topa sihna pan a thokik Topa in eite hong dawntuah gige hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah a thanemte a dawntuah nuam Topa hi. A zawngkhalte a tutpih nuam Topa hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Topa Jesu pen a sih ciang bek tawh a hun a man hi peuhmah loin, thokikin eite a kamciam om mah bangin ni khat ni ciangin amah a um a piangthak thu um mite a lakik dingin vankim lai-ah vantungmi mangpa pengkul tumna tawh eite la dingah hong paikik ding pa hi. Minthanna pahtawina khempeuh tua Topa nei tawntung ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i pu hanga i dai kahnate zong i Topa Jesu mah kihehnemsakin, ama thawhkiknate khatvei lungngai khawmin, tua tawh tuni-in ah i dahna khituite nulsiang ta ding hi hang ei. Halleluiah. Kapzel mah ni ei ta zongin ah tuni-in Topa in tha hong guan henla, dah hang ei, a dah lote bangin Jesu en kik ni ei. Halleluiah. I khitui hong luang mah, i dahna khituite ahi zongin, sihna in len zo lo a a thokik pa nasep i muh ciangin lungdamna khitui tawh hong dawntuah kik ding Topa neite hi hang ei. Halleluiah. I luppih, i lup le zong hong luppih ding Topa neite hi hang ei. Zingsang i thawh cianga lunglen khuangaihna tawh a tho ding kim lai, ka it ka tanu kei dong phong ta ing ei ci-a hong tutpih dong phong kik ding Topa neite hi hang ei. Halleluiah. Ankuang i lui le zong i pa om nawn kei mah inteh, ahi zong Jesu in eite hong nusia lo hi. Topa in tha hong guan ding hi. Halleluiah. I lamet beina khempeuhte pen lametna kongpi tawh hong heisak kik nuam Topa a neite hi hang cih pen tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin i thubulphuh om mah bangin sihna le hinna tungah thu a nei Topa eite Pasian hi. Tu laitakin sihna in hong tuah, hong dawntuah hun hi mah inteh, ahi zong hin hun hong tung kik ding hi. Halleluiah. Maizum hun i tuah hun om kha ding hi, ahi zongin Topa angvanna tawh kipah hun hong tung ding hi. Halleluiah. Khitui luan hun hong tun hun om hi, hong tun laitak hi, ahi zongin lamna tawh hong heisak kik ding Topa hi ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih leitungah i buaina khempeuhte pen sihna in len zo lo a a thokik tua Topa sungah i kingak nak leh Topa in eite tha hong guan ding hi. Tua dingin Kha Siangtho i vekpi in i mitte hong honsak ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, hih thute nangawn zong pen Kha Siangtho i hong hehpihna a om ciang beka a ngah ding hi lai hi hang ei. I kideihsak luatna tawh hong piang ding hi pah kei. Kha Siangtho in hong luah leh hong piang dinga Topa hehnepna ngah dingte hi hang. Ken bangzah takin deihsakin kong gengen hang, Kha Siangtho nasepna hong om kei leh hong hi thei tuan lo ding hi. Topa Kha Siangtho in ah i vekpi in na hong sem ta henla, tha hong guan tek ta henla, i lungsim hong luah tek ta hen. Daihna hong pia ta hen. Tawldamna hong pia tek ta hen. Topa ompihna ama kammal tungtawnin ngah semsem lai ding hi hang. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen Topa hi ci-in kamin a mang mite, Pasian in amah sihna pan a thokiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up leh gupna na ngah ding hi. I up ding pen i pawlpi signboard khawng hi peuhmah lo hi. Sihna pan Jesu thokik hi cih hi i up ding pen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Jesu sungah, tua i Topa itna sungah thuk lut a, ama hong sepsaksate ngaihsun a, hih leitungah bangzah in a pha i bawl zongin Topa in hun a cihteh a ciah dingte hi hang. Bangzah in a sia na bawl zongin Topa in hun a cihteh nuamsa in mawhna sungah i kibualbual lai zongin bual theih nawn lo hun hong tung ding, sap hun ngah dingte hi hang. Tua ding pen tuni-in ah mi khat ciat in i mai ngat khawm hi. Koici bang tawh Topa i ngak ding i hiam? I vekpi in ah lungngai khawmin Topa thu sungah tha la khawm leng ci-in ah hong gen nuam ing. Topa in i gennate i vekpi a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Topa min phatna la khat sa kik leuleu dingin ah tua tawh thu ngen in ah Topa kiang nai khawm in ah tua tawh i hunte hial bawl ni ei leh lam kimte in ah la hong teel un la Topa min phatna sa ni maw leh. Nong dingto uh diam o le guai, vekpi in ah dingto ngeingai in ah Topa min phatna sa ni ei. Ka lampi sau in a gimhuai a, Ka Topa aw, ka it mahmah uh ka pa uh Pa Thang in ah kum 82 leitung nuntak hunte zang dingin na ciangtan hunte a cin ciangin nangma kiangah tawldam dingin hih leitung gimna le haksatna, lungkham buainate paisan dingin nong sapsaknate hangin ah ko a nungta lai hong nusiat zi le ta, tu le ta, u le nau, beh le phung, lawm le gual thanemin ka om laitakun nangma min tawh biakpiaknate pia-in hih bangin kikaikhawm in ah Topa hunte ka neihnate uh ah nangma ompihna